pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Nalawa met gayam ti paraangan ti boss mo, Manang Estela. Isu a nalawa met ti daldalusak. O, kitaem ti balayda. Dakkel sika. Kasla mansion, Manang. Wen a, isu a kanayon met a mabannogak. Ngem okay laeng ta nasingpetda met kaniak. Okay laeng kadakuada nga ag-cellphone ka? Wen, day off ko met ita. Saanak laeng a rimmuar ta masadutak. Di adda dagiti amongmo dita, Manang? Awan met ketdi. Adda napananda. Sika ngay, Manang? Kaano nga agawidka ditoy Pinas? Ayna wow, awan pay met urnongko, adingko. Ken saan pay a nalpas ti balayko. No malpas, agawidkan? Wen, agurnongak laeng iti pagpuonak. Narigat met laeng ngamin ti trabaho ditoy. Ngem mayat ti pasueldoda. Wen a, mayat nga agpayso, ngem bannog ken iliw iti pamilia met ti kalaban. Sige, adingko, a, agpakadaakon. Aginanaak man pay. Okay, Manang. Agan-annadka dita abroad. Agasem man, Ruel. Ayna wow. Ti ania, baket? Maysa oras sa met ti video call-yo ken manangmo, Estela. Wen a, ta ita laeng manen, baket. Ania ngay ti nagsaritaanyo? Ni baket met, kasla awan nangngegna. Agawiden ni manangmo. Agurnong kano pay iti pagpuonanna. Nasayaat met ngarud no kasta. Saan pay met a nalpas ti balayna. Saan met ngamin a tuloy-tuloy ti panagtrabaho dagiti trabahadorna. Kurang ngamin ti budgetna, isu a masapul nga in-inut, baket. Apay ngamin nga agpatakder iti dakkel a balay no kurang met gayam ti budgetna? Aniat kunam, baket? Ay, kua, awan, lakay. Law-ankon. Oh, idulinmo, Marisa. Ania dayta? Adda chocolate, sabon, ken dadduma pay. Para kadakayo kadagiti ubbing. Ayna wow, nangalaam met kadagita? Impaw-it ni Manang Estela. Saanak met a dumawdawat kenkuana ket. Siempre, malagipnakay latta met a, uray saankayo nga agdawat. Kasdiay met ni Manang, uray saanmo a dawatan no isu ti addaan ket malagipna ti mangted. Nalpasen ti balaymo idi pay napalabas a bulan, Manang Estela. Nakitak ngarud dagiti ladawan nga insend mo, Ruel, adingko. Ania ngaruden ti plano, Manang? Di agawidkan? Wen a, ag-for goodak metten dita Pinas, adingko. Ayna wow, pudno kadi, Manang? Wen, nalpas metten ti balayko, ken adda met bassit urnongko. Umdas met siguro daydiayen. Kaano ngarud ti panagawidmo? 3 a bulan laengen ket malpasen ti kontratak. Nasayaat met no kasta, Manang. Kailiwnaka metten ni Tatang. Pudno kadi ti nadamagko, Ruel, lakay? Ania ti nadamagmo, baket? Agawid kano met ni manangmo, Estela. Manang Estela, kunam met a. Manangmo laeng a. Ayna wow. Apay a kasta metten, baket? Naa, ti saludsodko ti sungbatam. Agawid kadi? Wen, agawiden. 3 a bulan laengen ti mauray. Kasta? Ngem awan pagdanagam. Ngamin, saan a ditoy balay ti pagnaedanna, ta adda metten bukodna a balay. Okay. Dayta laeng ti kayatko a maammuan. Ditakan, ta adda pay nasken nga aramidek. Simmangpeten ti ipagko. Aginsiselponak met ditoy, ta urayek nga isu ti umuna a makisarita kaniak. Kamaudiananna, simmangpetak met laengen ditoy balay. Ay, makabannog ti agbiahe. Oh, kumustakayo metten ditoy, Ipag Marisa? Ah, nasayaat latta met. Mayat ta sunglass-mo, a. Proteksion ti mata, Ipag. Nakapurupurma kano met. Ken nagadu ti alahasna. Ay, nawaw. Nalipatannan sa met a kuskuskubita ti trabahona idiay abroad. Oh, apay a kasta ti panagkitam kaniak, Ipag? From head to toe met. Ken kasta manen ti panagisemmo. Adda kadi parikut? Awan, Ipag. Magustuak laeng ti kasta a panagbadbadom ken itsuram. Bagaymo la unay. Kaano ti house blessing, Stella, anakko? Awan pay ngarud baboy, Tatang. Isu ngarud nga agsalsaludsodak. No adda am-ammoyo nga adda baboyna, tulongandak man nga agbirok, Tatang. Diay koma kabaelak a bayadan a tapno diak makautang. Adda baboy ni Nanang Betty. Mano kano ngay? Depende a no ania a size ti piliem. Mabalin ngata a makita, Tatang? Mabalin met. Mapanka latta a iti ayanda. Adda ngata ni Nana Betty idiay balayda ita? Wen, pinanawak idiay balayda itay. Madama a pakpakanenna dagiti tarakenna. Mapanak man ngarud tapno makapagsaritakami, Tatang. Wen a, tapno malpas metten dayta a house blessing. Nagawid gayamen ni ipagmo nga Stella, Marisa, anakko. Wen met ngamin, Nanang, apay kadi? Nasalawko dita dalan idi naminsan. Ket ay na, dakkel ti nagbaliwanna sika. Ay, nawaw. Magustuak la unay ti pormana, anakko. Ket no saan a naibagay kenkuana, Nanang? Eh, bagaynanto pay. Oho. Pudno met. Adda pay alahasna. Ken nagmamayat dagiti kawesna sika. Ket no kuskuskubita ti trabahona idiay abroad? Ania koma ita no babaonen laeng idiay abroad? Ti ibagbaga ket mayat ti pormana. No siak la a maysa, nagalas ti kasdiay, Nanang. Ania? Naimbag laengen ta nakaumaykayo, Ipag Marisa. Wen a ta inyayabyo met. Ni Tatang ngay? Madama nga agdigdigos. Immunakami laeng ta tumulongkami kano. Mayat ta kuintas ken earring-mo a. Unay kan, Ipag. Dayta pay laeng met ti nadlawmo. Pudno kadi dayta? Pudno a balitok? Saan, Ipag. Imitation laeng. Ngem mayat met ketdi ti quality-na. Aya, kunak a no pudno a balitok dayta. Saan. Ginatangko met laeng idiay abroad. Ngem saan a pudno a balitok dagiti makitkitam, Ipag. Kanayon kano met nga isusuotna. Saan met gayam a pudno a balitok. Ay, nawaw. Parammag a talaga. Napaulimekka met, Ipag. Adda kadi naisawangko a dimo nagustuan? Ay, awan, Ipag. Adda la nalagipko. Panawanka pay ditoy, ta tumulongak nga agluto. Nalawa met gayam ti puesto, Manang. Isu a nangina met ti abang. Kumusta met ngay? Adda met laeng customer-mo? Adda met ketdi. Husto a tapno solid ti abang a baybayadam. Bareng manayonan koma pay. Ala, agtugawka pay man ketdi. Ta adda napateg nga ibagak kenka. Ania dayta, Manang? Ay, naadingko, is-istoriaennak kano met ni baketmo kadagiti kalugarantayo. Ania? Isu ti indanonda kaniak. Agraman panagbadbadok ken dagiti alahasko a saan a balitok, mapan is-istoriaen. Ni, diak ammo ti maipapan iti dayta a banag, Manang. Kasaritam man ni baketmo. Ibagam a no adda parikutna kaniak, siak ti kasaritana. Saan ket a dayta mangimarmarites kaniak ti paglainganna. Kontrabida nga ipag. Adda naammoak maipapan ken Estela, Nanang. Ay, nawaw, mangrugika man a kunakon, Marisa. Dumngegkayo a naimbag, Nanang. Dinak man iramraman kadagiti kalukuam. Inton madamdama, guraennak ti ipagmo. Maipapan kadagiti alahasna ti istoriaek, Nanang. Saan gayam a pudno a balitok dagidiay. Ania? Dayta ti pudno. Isu a mismo ti nangibaga a saan a balitok dagiti alahas nga isusuotna. Amangan kunak no agraman dagiti badona ket naggapu iti ukay. Ania koma ita, no saan a pudno a balitok ti alahasna, ken naggapu iti ukay ti badona? Adda kadi parikaw? Kasano ket ipaspasikatna met ngamin, nanang? Saan met a parammag diay ipagmo. Amangan no ik-ikkam man la ngaminen iti dakes a kaipapanan dagiti makitkitam. Wenno saan, amangan no umapalka kenkuana isu a kasta. Ay, anakko, panunotem metten a parammag diay tao. Is-istoriaam kano met ni Manang Estela, baket? Is-istoriaam? Isu met ti kunana, awan met ammok a nagapaanyo. Pagbalinenna man ngaminen nga issue amin a mangngegna. Amangan no sika met ti ayan ti parikut. Nasayaat met ti kabsatko kenka, a. Ali a, kanunongam ti kabsatmo. Ay, nabaw, awan kanunongak. No asino ti nagbiddut, isu laeng ti bagbagaak. Ammok daytan. No awan nasayaat nga ibagam, pangaasim, ta dinak rengrengen, Ruel. Umayak man, Estela, anakko. Aniat masapulyo, Tatang? Manmano met ngaminen nga umayka idiay balay. Wen a, ta adda ti manugangyo idiay, Tatang. Ay, nawaw. Ania koma ita no adda ni Marisa idiay? Ay, kagurak la unay daydiay a babai, Tatang. Ania? Apay met? Adda kadi diyo nagkinnaawatan? Makapaasar met ngamin ti la is-istoriaenna. Amin a maammoanna maipapan kaniak ket istoriaenna. Apay met a kasta? Makatawenen nga agul-ulimekak, Tatang. Awan ammok a basolko kenkuana. Ngem no apay a naputot ti darana kaniak? Nakababainka, Marisa. Ni Nanang met. Ay, nawaw. Idi pay maysa a tawen a binagbaganka. Ngem awan met ipangegmo. Apay aya, Nanang? Ania manen ti basolko? Agbainka met a. Sardengam ti mangpadpadakes iti ipagmo. Saan a pammadakes ti is-istoriaek, Nanang. Pudno dagidiay. Apalmo ketdi dayta kenkuana. Pangngaasim ta irespetom ti padam a tao. Saan a gapu ta adda naammoam ket istoriaem metten iti sabali. Laglagipem a balay ti katugangam ti pagnanaedam. Awan da Tatang ditoy balay, Manang. Sika ti gagarak, Marisa. Nabayagen nga agan-anusak. Nabayagen nga agul-ulimekak. Apay kadi, Manang? Isardengmon ti mangis-istoria kaniak. No mahiligak nga agporma, no mahiligak iti alahas, awanen bibiangmo dita. Dika agbalin a kontrabida, ta saanko met a pakibibiangan ti biagmo. Ay, kua, Manang. Irespetom met a ti padam a tao. No apal man ti makagapu, no apay a kasta ti ar-aramidem, gumatangka met iti alahasmo. Gumatangka iti sunglassmo, ken napipintas a badom, tapno dika ket sumanao. Ay, nawaw. Apay a kasta ti panagsasaom kaniak, Manang? Wen a, ta dimo met ammo ti pagluglugaram. Awan ammok a basolko kenka. Ngem ay na, diak ammo. Talaga siguro a kasta no apal ti nangruna. Pinagsasawannak ketdin ni ipagko, Nanang. Ay, kagunggonam a. Ay, nawaw. Dinak kaasian? Apay koma a kaasianka ket sika met ti ayan ti biddut? Awan nagdumaanyo iti asawak. Uray ni Ruel, awan met bibiangna. Sika la ngaruden ti ayan ti parikut. Sika pay laeng ti feeling victim dita. Awan ngamin respetom iti padam a tao. Isu a kasta ti mapaspasamak kenka. Ania? No siak ti sika, agkiddawka iti pammakawan iti ipagmo. Ibabam ti pride mo, ta naglawag met a sika ti ayan ti biddut. Ay, mangibabainka. Ania ti ar-aramidem ditoy balay? Nangyegak iti bibingka, Manang Estela. Ania? Sorry kadagiti dakes a naaramidak kenka. Ay, nawaw. Simmingpetka met. Aniat naknakanmo? Biddutko daydiay, Manang. Saan a maiparbeng ti inaramidko. Naimbag met ta ammom. Saanen a maulit, Manang. Ket sapay la koma a ta mapakawannak. Pakawanenka, ngem saanko nga awaten dayta a bibingka. Ha? Kabaelak ti gumatang no kayatko ti mangan. Ala, no awanen ibagam, mabalinmon ti pumanaw. Ay, maikawaak, Nanang. Ay, nawaw. Ania manen a drama dayta, sika, Marisa? Napakawannak kano ti ipagko, ngem apay ngay a kasdiay? Ti ania? Adayo met ti riknana kaniak. Saan a kas idi a makiistoria pay kaniak. Ay, ket agan-annad laeng siguro, a. Amangan ngamin no adda maammuam ket istoriaemto manen. Napakawannak kano ngaruden, Nanang. Ania koma ita no napakawannaka? Apay ngarud a kasdiay pay laeng ti tratona kaniak ngay? Saan a gapu ta napakawannaka ti maysa a tao, ket agsubli ti sigud a linnangenyo. Pagyamanam a no napakawannaka, ngem awan karbengam nga agreklamo no adayo ti riknana kenka. Kasta a talaga no panagtalek ti nadadael. Ania? Ulitek manen a, napakawannaka laeng. Ngem saan a kayat a sawen dayta nga agsubli ti sigud a linnangenyo. Diay kunada ngarud, "The heart forgives, but the mind never forgets." Ay, nawaw! Ay, nawaw! Aywanam ti panagtalek ti padam a tao kenka. Ta no dayta ket nadadael, narigatton a maisubli. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ikkak manen ni Tatang iti abastona, Agnes, baket. Ay, nawaw, saan met a masapul nga ibagam kaniak, lakay. Tapno ammom a, mangtedak metten iti 2,000. Sige laeng, saan met a dakes no tumulongka. Nangruna ket dakkel met ti naitulong ni Tatang idi agrugrugita pay laeng. Agyamanak la unay ta maawatannak, baket. Ikkam met ni Nanang tapno awan maibaga ti katugangak kaniak a manugangna. Awan pagdanagam no maipapan ken Nanang, ta saan met a demanding daydiay. Ikkam latta iti kuartana, baket. Saan met a dumawdawat ni Nanang iti kuarta ket. Uray groceries ken bagas laeng ti itedmo kenkuana, naragsaken daydiay. Ikkam iti kuarta. Iti kasta, magatangna met no adda kayatna a kanen. Amangan no mabain laeng a mangibaga. Addaak, Nanang. Ay, nawaw, nagbambannogka laeng nga immay ditoy balay, Agnes, anakko. Nataktakka pay ketdi. Inuraymo latta koma a siak ti napan idiay balayyo. Awan met ketdi trabahomi ita, Nanang. Nasayaat a ngarud no kasta. Ania't umaymo ibaga aya? Nangyegak iti groceries para kadakayo. Ay, nawaw. Saan pay a naibus ti inted ni lakaymo idi napalabas a bulan? Uray a, tapno adda ti stock ditoy balay. Ay, agyamanak la unay, anakko. Dakkelen dayta a tulongyo kaniak. Nangruna ket saanak metten a makatrabaho. Dayta laengen agmulmula dita arubayan ti kabaelak nga aramiden. Maawatan a ta baketkayo metten. Ay, wen gayam, mangtedak iti kuarta para kadakayo. Ay, nawaw, saanen, anakko. Umanayen ta groceries nga intedmo. Awatenyo ketdi, Nanang. Saanen, kunak met. Awatenyon ketdi. Ni Lucas a manugangyo ti nangibaga nga ikkankayo iti kuarta. Aya. Addaak, Agnes, anakko. Agtugawkayo pay, Nanang. Awan ni Agnes ditoy balay. Adda idiay puesto. Ag-inventory kano. Kasta kadi. No adda napateg nga ibagayo kenkuana, mabalin met nga itulodkayo idiay. Adda met ta lugan. Saanen, Lucas, anakko. Nangyegak laeng iti nateng para kadakayo. Fresh ken organic daytoy. Oh, mayat ti timingyo, a, Nanang. Naibusen diay intedyo idi napalabas a lawas. Adun sakit diti nateng a mulayo, a. Kasla saankayo met a maib-ibusan. Adu, a. Minulaak iti natnateng ti arubayan. Isu met ti liwliwak, a, kabayatan ti panagdengngegko iti drama. Ay, wen gayam, inikkannak ni Agnes iti kuarta. Ammom kadi? Ammok ti maipapan iti dayta a banag, Nanang. Kinapudnona, siak ti nangibaga nga ikkannakayo iti kuarta. Ay na, agyamanak la unay, Lucas, anakko. Awan aniamanna, Nanang. Ay, mabiit laeng ta mangiruarak iti tinapay ken kape. Agkapekayo pay sakbay nga agawidkayo. Unay metten ni manongmo, Lucas. Apay ni Manong, Tatang? 2,000 laeng ti intedna a kuarta. Ay, nawaw. Apay a 2,000 laeng? Diak man ammo kenkuana. Amangan met no sinugsogan daydiay nga Agnes a kissayanna ti tulong nga it-itedna kadakayo. Dayta ti saantayo nga ammo. Nalipatannan sa met a dakayo ti timmulong kadakuada idi awananda. Dayta ngarud, diak ammo kadakuada. Kasla nakalipatda metten idi immasensoda. Saan a maiparbeng ti kasta nga ar-aramiden ni Manong kadakayo, Tatang. Dina urayen a mapunuantayo, ta makangeg a talaga. Panagkunak ket masapul a masukatan ti lugantayo, baket. Aniat' kayatmo a sawen, Lucas? Gumatangtayo iti baro a lugan. Diay koma dakdakkel tapno adu ti malaonna. Sika man, lakay. Panagkunam kadi ket kabaelanta ti gumatang iti baro? No siak la a maysa, kabaelanta met siguro. Di bale a ta negosio met ti pakausaranna. Masapul ngarud a nga agtipidtayo. Ita laeng met ketdi, baket. Kasaritam ngarud ni uncle mo no ania a klase ti lugan ti maibagay iti negosiotayo. Mapanakto iti ayanda inton madamdama. Wen gayam, intedmo kadi ti sueldo dagiti tauhantayo? Nalpasen, idi pay kalman, lakay. Pasensiakayon, Nanang. Pasensia, apay met, anakko? Awan pay maitedko a kuarta kadakayo ita. Bagas pay laeng, Nanang. Ay, nawaw. Dayta la gayam. Uray ania ti itedyo, okay laeng kaniak. Saanak met a napili ket. Agyamanak la unay a, Nanang. Adda ngamin gatangenmi. Ha? Ania ti gatangenyo? Adda metten balay ken luganyo. Sukatanmi ti luganmi, Nanang. Ania? Apay a sukatanyo? Sukatanmi iti dakdakkel tapno ad-adu ti malaonna. Sabagay met ketdi a, saan a dakes no gumatangkayo iti baro a lugan. Nangruna pay no para met iti negosioyo. Bagas para kadakayo, Tatang. Ay, nawaw. Dayta laeng? Aniat' kayatyo a sawen, Tatang? Dayta laeng ti itedmo? Half-kaban a bagas? Maawatanyo koma pay laeng, Tatang. Awan kuartayo aya? Inaldaw met nga agluklukat ti puestoyo. Gumatangkami ngamin iti lugan, Tatang. Na, adda met diay luganyo? Sukatanmi ti dakdakkel. Diay ad-adu ti malaonna. No apay met ngamin a masapul a sukatanyo pay laeng? Kasta a talaga, Tatang. Kasapulanmi ngamin ti dakdakkel a lugan. Isu pay ketdi a paggastosanyo nga agassawa. Ay, nawaw. Naladawka met a nagawid ita, Clarice. Nag-overtime kami, Tatang. Adda ginatangmo a sidaenta? Adda iti eco bag, Tatang. Ay, nawaw. Naggapuan ti half-kaban a bagas. Inyeg ni manongmo Lucas itay a. Di adda man gayam kuartayon, Tatang. Awan ngarud. Apay nga awan? Kaibagbagayo laeng nga immay ni Manong ditoy balay. Bagas laeng met ti intedna. Na, apay a bagas laeng? Wen a, ta gumatangda kano met iti luganda. Ania? Ket no adda met luganda, apay a gumatangda pay laeng? Diak man ammo kadagidiay nga agassawa. Tapno adda siguro iparammagda. Ania a klase ti kapanunotan dayta? Ay, kamaudiananna, nagatangta met laengen ti lugan a kayatta, lakay. Pagyamananta ti Apo, baket. Ti daan a lugantayo ngay, ania ti planom idiay, lakay? No okay laeng kenka, itedta kada tatang. Mausarda ngata? Sigurado dayta. Kasapulanda met ti lugan. Ilakad laeng dagiti papeles tapno awan parikut. No okay laeng kenka, a? Wen, okay laeng kaniak. Awan metten mangusar. Itedmon kada tatang. Naimbag la nga adda pagserbisda. Mabalin met laeng nga usaren ti kabsatmo no kayatna, tapno saan a marigatan nga ag-commute no adda trabahona. Dayta met ti napanunotko, baket. Isun a ti regalom kadakuada. Sapay la koma a ta maragsakanda. Sigurado a maragsakan dagidiay. Ngamin, adda metten makuna a luganda. Mano a tawen a nagbalin a driver ni Tatang, ngem saanna a lugan ti imanmanehona. Kaano ngarud nga itulodmo? Inton umay a lawas a, asikasuek pay dagiti rumbeng a mailakad. Isu kadi dayta ti luganyo, Agnes, anakko? Isu nga agpayso, nanang. Aniat makunayo? Magustuak ti kulayna, anakko. Ni Lucas ti nagpili, nanang. Nalaing met ngarud nga agpili a no kasta. Sigud met, nanang. Ay, wen, diak met makita ni lakaymo. Intulodna ti lugan iti ayan da tatang, nanang. Lugan? Ti sigud a luganmi a, itedna iti katugangak, nanang. Saanyo met laeng nga ammo ti agmaneho no dakayo ti pangtedanmi. Ay, talaga a saan. Amangan no agbuot laeng iti arubayan. Husto laeng no itedyo kadakuada tapno adda serbisda. Nakunayo pay, nanang. Uray second hand ket mayat daydiay. Adu ti nagdalanan daydiay a lugan, nanang. Aniat kunam, Lucas? Itedmo dayta a lugan kadakami? Wen, tatang. Isun ti regalok kadakayo. Ay, nawaw. Dayta ti itedmo kaniak nga amam. Ne, apay a kasta metten ti panagsasaoyo, tatang? Ay, kua. Diyo magustuan ti regalok kadakayo? Oh, tulbek ti lugan, tatang. Awatenyo. Idissom pay laeng dita. Kasla saankayo met nga excited. Diyo kayat nga ipadas? Inton mawayaanak, a. Adda pay aramidek iti silidko. Agkapeka laeng dita no kayatmo. Makaammoka metten nga agtimpla ta busy-ak. Apay a nakaparada iti paraangantayo ta daan a lugan da Manong Lucas, tatang? Itedda kano ngarud kaniak. Ay, nawaw. Ta lugan a daan ti itedda kadakayo? Wen kano. Isu ti regalona kaniak. Diak ammo ti daydiay a kabsatmo. Unayen ni Manong. Dakkel ti naitulongyo kadakuada idi agrugrugida pay laeng iti negosioda. Ngem ita ta immasensoda, nakalipatda metten. Nakunam pay, anakko. Tumulongda nga agpayso ngem tipid met ti tulong nga itedda. Isublikto met laeng dayta a lugan. An-annuek koma met ti daan a lugan. Isublimi ti luganyo, Lucas. Ay, nawaw. Apay nga isubliyo ket para kadakayo daydiay, tatang? Saanmi a kasapulan ti second hand a lugan. Ania? No ikkam ni tatang, diay koma met worth it, a. Saan a kasta a daan. Mabalin pay a mausar dayta a lugan. Ngem no diyo kayat, alaek ta ilakok laengen. Wenen a. Dakay la ngaruden ti maikkan, kastakayo pay laeng met. Naimbag pay ti katugangak. Ne, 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 ne. Dimo pagsasawan a kasta ni tatang, a. Ibagbagak laeng ti pudno. Naimbag diay katugangak ta uray simple ti itedmi kenkuana ket nakaragragsak. Dakayo ngay, Masapul a nangina ken brand new gayam ti kayatyo. Daan ngarud ta luganyo. Kasano ngay no dayta pay ketdi ti pakaaksidentian ni Tatang? OA-ka met, Clarice. Aksidente a dagusen. Apay nga inyawidmo ti sigud a lugantayo, lakay? Makapaasarto met. Ay, nawaw. Ania ti makapaasar? Da Tatang ken ti kabsatko a. Kumplituem met a tapno maawatak. Nagadu ti saoda. Apay kano a daan ti lugan nga itedta kadakuada? Ania? Isu nga innalak a. Mailako lattan. Adda pay mayat a gumatang iti dayta a lugan, baket. Amangan no agsakit ti nakemda kenka. Ania koma ti pagsakitan ti nakemda? Ket dida met kayat ta second hand. Nariridanto pay. Inlako met gayamen da Manong Lucas ti luganda, Tatang. Ay, nawaw. Asino ti nangilakuanda? Ni Fred a kalugarantayo, Tatang. No kasta, ginatangda gayam daydiay. Naimbag man. Nakitak ngarud nga inusar da Fred idi naminsan nga aldaw, Tatang. Ngem bay-am a. Baybay-am ta kabsatmo. Aramidenna no ania ti kayatna nga aramiden. Awanen bibiangta. Nangato la unayen ti purruana. Nadamagko nga inlakoyo ti sigud a luganyo ken Fred, anakko. Wen, Nanang, inlako ni Lucas. Ay, nawaw. Apay nga inlakoyo? Kunak la ketdin no intedna iti katugangam. Naririda kano met, Nanang. Ania? Dida kayat ti second hand a lugan. Ay, unayen. Libre la ngaruden. Naririda pay laeng. Dayta ngarud, naragsak pay met ni lakayko a napan nangitulod idiay balayda idi naminsan nga aldaw. Ta gayam, saanda a kayat. Brand new siguro a ti kayatda. Naggapuan ti prutas, baket? As usual, inyeg manen ni Nanang. Naimbag pay ti inam. Ay, nawaw, apay met a naibagam ti kasta? Wen a, ta malagipdatayo no kasta nga adda nateng wenno prutas nga apitenna. Kasdiay met ngamin ni Nanang, managparabur daydiay. Sapay la koma ta saan nga agbaliw ti katugangak. Talaga nga ugalina ti kasdiay, lakay. Saan pay a nariri a, uray ania ti itedta ket naragsak latta. Ammona ti agyaman kadagiti grasia a maaw-awatna. Naragsak ti tumulong no kasta ti dadakkel. Ammoda nga ikkan iti importansia ti ited dagiti annakda, bassit man wenno dakkel. Gimmuran sa metten ni Manong Lucas, Tatang. Saan metten nga um-umay ditoy. Sigurado dayta, anakko. Ay, makonsensiaak, Tatang. Bay-amon, nalpas metten. Dimon maisublay ta nalpasen. Gimmura ket dina metten malagip ti mangted iti abastota. Sika pay laeng ti aggasto a. Sika met ti adda kuartana kadata. Mano laeng met ti susueldoek. Kasta pay. Bumawiakto kenka. Ay, makapaasar. No asino pay ti addaan, isuda pay ti narigat nga asitgan. Ay, unayen ti kasta nga ugalida. Agbub-ontayon. Saan metten nga agbaliw dayta. Urayenta laengen no kaano a mapakawandata. Adda met ngamin basolta. Ay, nawaw! Dika agbalin a demanding. Bassit man wenno dakkel ti naitulong ti anakmo kenka, dikan agreklamo. Agyamanka ketdi ta tinulongandaka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ania ti ibagam kaniak, Lovely? Immaw-awag kadi da Nanang kenka, Maya? Saan met. Ay, naimbag laengen ta saandaka nga inawagan. Ayna wow, apay kadi aya? Narigaten, friend. Narigat ti ania? Amangan no maibagam a dancer ti trabahota ditoy siudad. No kasta, saanda nga ammo a dancerka iti maysa a bar? Diak imbaga, ta no maammoanda, sigurado a saan nga umannugot dagidiay. Ania? No bilang man ta umawagda kenka, ibagam lattan a restaurant ti pagtrabtrabahuanta, ken dimo dakdakamaten ti maipapan ken ni Abner. O sige, no kasta ti kayatmo, isu ti aramidek. Narigat ti makabasol ania. Agsingsingiren ti landlady, Lovely. Ayna wow, binayadam koma pay met a, Abner. Kurang met ngarud ti kuartak. Mano ti kuartam dita aya? 500 laeng. Nayunam man. Apay a 500 laeng? Anusam pay laeng a bayadan. Di bale a, ta adda met ti baknang a customermo idi rabii. Isu ngarud a pinalubosanka nga agtrabaho iti daydiay a bar tapno adda gastosenta. Ay, unayen, Abner. Dika madanagan ta adda raketmi inton bigat. Ibingayankanto met laeng. Siguradoka a? Ayna wow, kaano a nagulbodak kenka aya? Itay pay a dika matagtagaray, Paula, baket. Adda kadi parikutmo? Kailiwko ti anakta nga agtrabtrabaho idiay siudad, Dodong lakay. Saan met ngaminen nga ag-text. Amangan no busy iti trabahona, baket. Diakto pay ammo no ania ti trabahona ita. Awagamto a. Agloadka ta kumustaem. No nalipatanna ti umawag kenka, di sika ti mangaramid iti pamuspusan tapno makapagsaritakayo nga agina. Agloadakto man ngarud. Wen a, mano met laeng ti load? Adda 20 pesos iti bulsak. Ay, saanen. Adda pay nabati a kuarta. Ala, sika ti makaammo, baket. Siguraduem laeng a maawagam ti anakta. Hello! Kumustaka dita siudad, Lovely, anakko? Apay nga immawagkayo, Nanang? Kayatka la a kumustaen. Nabayag met ngamin a dika nagparparikna kadakami ken tatangmo. Nasayaatak laeng ditoy, Nanang. Awan rumbeng a pagnanaganyo. Pagtrabtrabahuam ngamin, anakko? Ay, kua, Nanang. Agtrabtrabahoak iti maysa a restaurant ditoy siudad. Apay kadi? Nasayaat met no disente ti trabahom dita. Dimo panggepen ti agtrabaho iti inuman, wen? Wen, ammok daytan. Sabali ngamin ti inuman no maminsan, anakko. Wen, saan nga inuman ti pagtrabtrabahuak, kunak la ngaruden. Ay, wen gayam, mabalinen a pasiarenka dita? Ayna wow, saanen, Nanang. Sayang laeng ti pleteyo. Agpakadaakon, ta aglutoak pay iti kanenmi. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo? Customer kadi daydiay? Saan. Ayna wow. No saan a customer, asino ngarud? Apay a nabayag ti panagsaritayo? Ni Nanang ti immawag. Ni nanangmo? Ania ti imbagana kenka? Kinumustanak laeng. Saan a sinaludsod ti maipapan kadata? Saan met. Nasayaat met ngarud no kasta. Dimon dakdakamaten kadakuada ti maipapan iti relasionta, wen? Talaga a saan. Sabali ti ugali da Nanang ken Tatang ket. Istriktoda la unay. Ala, aglutoka ngaruden, ta nay, mabisinakon. Adda raketmo ita, saan kadi? Adda ngarud, baknang a baket. Di dakkel manen ti kuartam no kua. Uy, siempre, ah. Inawagam kadi ti anakta? Nalpasen, lakay. Ania't imbagana kenka, ngay? Immannugot kadi a pasiarem iti ayanna? Saan ngarud, lakay. Ayna wow. Apay ngay? Impilitmo koma, ah. Sayang kano met ti plete. Ngem naibagana kaniak a restaurant kano ti pagtrabtrabahuanna. Ay, agyamanak, Diosko. Nasayaat met no restaurant. At least, disente, saan nga inuman. Nakunam pay, lakay. Manmano ti disente nga inuman ita panawen. No agtrabaho ni Lovely iti inuman, amangan no masulisog a mangaramid iti saan a maiparbeng. Ay, wen a, nangruna pay no mapadasanna diay kunada nga easy money. Kasdiay ti trabaho ni kasinsin Lucy idi ket isu ti pagbabbabawianna nga agingga ita. Kumusta ngay, Maya? Ti ania? Adda kano met customer mo a baknang idi rabii? Adda, a. Apay kadi? Mano ngay ti imbayadna kenka? Medyo dakkel met, a. Ilibrenak man ngarud. O sige, ilibreka iti arak inton rabii. Dayta ti kayatko kenka ket saanka nga imut. Ammom, umapalak kenka. Ay, nawaw. Ania met ti apalam ngay? Wen a, ta galante diay customer mo. Saan a kas kaniak. Kuripot. Ania? Awan pay intedna a tip. Anusanta a, ta adda latta dagiti customer a kasta. Kuripotda. Agkapeka kadi, Dodong lakay. Itimplaanka. Agtugawka man pay, baket, ta agsaritata. Ay nawaw. Maipapan iti ania, lakay? Maipapan iti anakta. Apay ni Lovely? Adda kadi dakes a napasamak kenkuana? Inuman kano met ti pagtrabtrabahuanna. Dancer kano gayam iti maysa a bar. Ania? Dayta ti imbaga ti kalugarantayo. Adda impakitana a video kaniak, ket ay na, siak ti mabain, baket. Kunak man no restaurant ti pagtrabtrabahuanna. Nagulbod la ketdi daydiay. Tangken ulo a talaga. Ay, unayen dayta a putotmo. Kasaritam man no asino dayta a kalugaran, ta isurona ti pagtrabtrabahuan ni Lovely. Masapul a rabii, ta rabii kano ti trabahona. Ay, uray pay, mapantayo latta. Iyawidta ti anakta. Ngamin, delikado ti kasta nga ar-aramidenna. Adda customer ko inton madamdama, friend. Manen? Wen, panagkunak ket nakachambaak metten. Asino ngay? Makitkitam diay foreigner a nakablo. Ha? Daydiay? Wen, friend, isu ngarud. Kasla baknang sika. Kitaem ti panagbadbadona. Sapay la koma a ta baknang nga agpayso, tapno dakkel met ti mayawidko. Ha? Ay, nawaw. Apay kadi? Da nanang ken tatangmo, friend. Ha? Ania ti ar-aramidenda ditoy bar? Ala, mapanmo ida kasarita, friend. Amangan no agiskandaloda ditoy bar. Nakababain. Ania't ar-aramidenyo ditoy, nanang, tatang? Sika ti rumbeng a pagsaludsodanmi iti kasta. Ania ti ar-aramidem iti daytoy a bar? Kunam, restaurant ti pagtrabtrabahuam. Ay, nawaw. Mano laeng ti sueldok no agaplayak a dishwasher? Saan a disente ti trabahom. Nagbalinak laeng a praktikal ta kasapulak ti kuarta, tatang, nanang. No kasta met laeng, agawidtayon. Ag-sales lady ka lattan idiay lugartayo. Saanak nga agawid, nanang, tatang. Kasta ti trabaho a kayatmo. Dika mabuteng. Ania koma ti pagbutngak, nanang? Daytanto ti pakaisagmakam. Daytoy a trabaho ti nangbiag kaniak iti las-ud ti mano a tawen, tatang. Ti kunam ketdi, easy money ti kayatmo. Easy money nga agpayso, ngem pagpiestaan met dagiti lallaki ta bagim. No immaykayo ditoy tapno ibabaindak, nasaysayaat no pumanawkay lattan. Tapno ibagak kadakayo, addaakon iti husto nga edad. Ammok ti ar-aramidek. Ania ngarud ti maaramidanta no dina kayat ti agawid? Baybay-anta ngaruden. Am-ammom met ni Lovely, lakay. Ay, awanen. Napadasannan ti easy money. Ay, no apay ngamin nga ipilitna ti agtrabaho ditoy siudad. Ti panunotenta lattan ket inaramidta ti kabaelanta. Ngem isu ti natangken ti ulona. Isu nga awanen maaramidanta, baket. Maasianak kenkuana, lakay. Uray maasianka kenkuana. No saan a maasian iti bagina, awan latta. Ay, agawidta ngaruden, a. Wenen, a. Awan met pagturoganta ditoy. Agtaksita a mapan iti ayan ni Pidol, ta saan met a mabalin a sukonendata ditoy. Amangan no tiliwen dagiti pulis. Anusanta manen a ti makilugan iti motorna. Ni, apayen, Lovely? Naan-anoka? Ay, agdadagsenak, Abner. Ania? Ket sika ti ama ti sikogko. Ay, dinak man rabaken a kasta. Saanak a mangrabrabak. Pudno ti ibagbagak. No pudno nga agdadagsenka, imposible a siak ti ama ti sikogmo. Ay, nawaw. Kasta pay laeng ti ibagam kaniak? Ammota a dua no ania ti trabahom. Ania ti ammok ay? Amangan no maysa kadagiti customer-mo ti nakasikog kenka. No kasta, masikogka ngarud? Wen, friend. Ammo ni Abner? Ilibakna ngarud, friend. Saanna kano nga anak ti sikogko. Ne, kasano ngayen dayta? Ay, diak ammo. Maguloanak la unayen. Asino ngay ti mangasikaso kenka no saan a takderan ni Abner ti anakyo? Dina met ngarud kayat, friend. Ngem siguradoka kadi nga isu ti ama ti sikogmo? Wen, friend, siguradoak. Agawidka ngarud ta kasaritam ni Abner. Ipakaawatmo kenkuana, friend. Saan met a mabalin a tallikudannaka kalpasan ti amin. Maya. Oh, apay a nagsublika? Awanen ni Abner iti pagab-abanganmi, friend. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Pinanawannakon, friend. Unayen. Diak ammo no sadino ti ayanna ita. Diakon makontak. Awan ngaruden a. Amangan no aglemmeng metten daydiay a lalaki. Tulongannak koma, friend. Diak ammo ti aramidek. Ania ngata no agawidka pay laeng idiay lugartayo, friend? Saankan a makatrabaho, ta agdadagsenka metten. Kumusta met ngatan ni Lovely idiay siudad? Nabayag metten a saan a nagparparikna, lakay. Adu ti text-ko kenkuana, ngem di met agreply. Uray dagiti awagko, dina metten sungbatan. Anakta latta daydiay, baket. Ngem uray ania ti aramidenta ket awan met ti ipangagna. Agpatangken met ngarud. Urayenna siguro a maisagmak. Sapay la koma ta saan a mapasamak kenkuana ti pagbutbutnganta, lakay. Ah, masikogka kunam. Wen, nanang. Ayan ti lalaki a nakasikog kenka? Awanen, nanang. Diak ammo no sadino ti ayanna ita. Ania ti inaramidmo? Nagpasikogka iti pay laeng met kasdiay a klase ti lalaki. Diak met ngarud impagarup a mapasamak ti kastoy, nanang. Asino ti masikog? Ta putotmo, Dodong. Ania? Sapay la koma ta mapakawannak, tatang. Saanko a nagayatan ti kastoy a napasamak kaniak. Mangibabainka la unay. Nagawidka nga agpayso, ngem parikut met ti insangpetmo. Kitaem a, saan a gapu ta nagpasngaykan ket agsublika manen iti bar a nagtrabahuam. Saanen, nanang. Rumbeng laeng, ta sigurado a makaunget ni tatangmo. Maawatankayo, nanang. Nagadu a mabalin a pagtrabahuan ditoy lugartayo. Dayta pay la dancer met iti bar ti pinilim. Ay, dakkel ngamin ti sueldo idiay, nanang. Wen a, ngem kitaem man ti napasamak kenka. Biagmo met ti nadadael. Anianto laengen ti panunoten ti anakmo no maammoanna a kasta ti trabaho ti inana? Amangan no ibainnakanto. Ay, dikay madanagan, Nanang. Saanakon nga agsubli iti kasdiay a trabaho. Agaplayak iti ibagbaga ni Tatang ta isu pay ti sueldok. Wen, agtrabahoka, ta siak ti mangaw-awir iti anakmo. Mano a bulan ngaminen ti anakmo, Lovely? 6 a bulanna isu nga agtrabahoakon inton umay a lawas. A, sino ngay ti mangaw-awir iti anakmo? Adda ni Nanang. Nasayaat a no kasta, tapno makatrabahoka. Sika ngay, pagtrabtrabahuam ita? Maysaak a cashier iti maysa a grocery store, friend. Saankan nga agtrabtrabaho iti bar? Diakon kayat idiay, friend. Nakabutbuteng. Diak kayat a mapasamak kaniak ti napasamak kenka. Diak kayat a madadael ti biagko gapu iti kammali a desisionko. Igatangyo iti bagas, Tatang. Awan sa met kuartam. Agsueldoakto manen, Tatang. Siguradoka, a? Wen. A ket, kumusta met ti trabahom idiay talipapa? Nasayaat met. Isuna laeng ta 350 laeng ti sueldok. Anusam a? Maymayaten dayta ngem ti agsalsalaka a lamo-lamo iti sangoanan ti adu a tao. Wen, Tatang. Last chance mo daytan. Dimo padpadasen ti agsubli iti kasdiay a klase ti trabaho. Ta no mapasamak dayta, dimo namnamaen a tulonganka manen. Naawatam? Wen, Tatang, saanen a maulit. Ay, nawaw! Dumngegka kadagiti dadakkelmo. Dika agaramid iti banag nga ammom a pakadadaelan ti biagmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Timyong! Timyong, lakay! Agriingka pay man dita! Ay, nawaw. Apay kadi, Elvie? Kitkitaem nga agin-inana tattao. Immawag ni Mari Gladys. Ket? Adda kano agaapa a kaarrubada. Masapul a mangibaonka iti kagawad a manganawa kadakuada. Wenno saan, sika a mismo ti mapan. Nagkikinnabilda kadi? Agsisinnungbatda kano ngaruden. Amangan no inton madamdama ket agkikinnabilen dagidiay. Agsisinnungbatda laeng gayam. Ay, nawaw. Saan met a grabe dayta? Apay a taktakennak pay laeng met? No kabaelanda nga anawaen dagita a kaarrubada, anawaenda. Saan a masapul nga iyawagda amin. Urayem ngarud nga agkikinnabilda sakbay nga aganawaka. Ay, nawaw. Addaka met gayam ditoy kusina, Timyong. Apay kadi, Nanang? Kunak la ketdin no napanka iti ayan da Gladys. Ay, saan kadi nga imbaga ni baketmo nga immawag ni Gladys kenkuana? Imbagana met ketdi. Met la gayam. Ania pay laeng ngay ti ar-aramidem? Agsisinnungbatda kano laeng met, Nanang. Ania a laeng met nga ibagbagam sika, Timyong? Kas kapitan, Pagrebbengam ti mapan manganawa kadakuada. Saan met a grabe daydiay. Ay na, pakpakawan. Urayem ngarud nga adda dakes a mapasamak sakbay a mapanka. Ania a klase ti kapanunotan dayta? Ania ti imbaga ni Gladys kadakayo, Nanang? Nagaapa kano dagiti kaarrubada idi rabii. Ay, nawaw. Iti ania a gapu kano, Nanang? Dina ammo no ania ti nangrugian ti apada. Ngem nakunana a nakainumda kano met ngamin. Ay, naimbag laengen a ta saan a napan ni Dado idiay. Nakunam pay, amangan no nablak-ayan metten no napan idiay. Grabe kano aya, Nanang? Wen, pinang-orda kano pay iti dos por dos diay maysa a kaduada. Ay, kaasi met a no kasta. Sabali a talaga ti epekto ti arak. Ngem no apay a kaykayatda latta met. Gagangay ti mammartek, Nanang. Nakitam ti mata ni Henry, sika, Temyong? Ay, nawaw. Saan pay, baket. Nano ti matana aya? Ngimmisit ti igid ti matana. Ania? Dinanogda kano idi rabii. Nagkikinnabilda kano. Ay, nawaw. Awan nanganawa kadakuada? Siempre, mabuteng dagiti kaarrubada. No sika koma ngamin ti napan, amangan no naanawam ida ta kapitanka ket ngarud. Kunak man no nagsisinnungbatda laeng. Isu ngarud ti nangrugianna, lakay. Unayka metten. Awan basolko dita. Adda basolmo. Ay, nawaw. Kasano koma nga adda basolko? Saan a siak ti nangibaga nga agaapada, ania? Adda basolmo ta nagul-ulimekka. Dimo ida napan inanawa. Sadino manen ti papanam, sika, Dado? Ay, nawaw. Addakay met gayam dita, Nanang. Sadino ti papanam, kunak? Gapu ta awan ni baketmo ditoy balay, iranam metten ti rummuar. Ni Nanang met. Agawidak met la a dagus. Amangan met no agiinumkay man idiayen. Saan met siguro a maiparit, Nanang. Nabayagen daydi naudi a nagiinumkami. Pangaasim, Dado. Saan man a dayta arak ti adda iti utekmo. Relax kay laeng, Nanang. Kas nakunak itayen, agawidak met la a dagus. Saanak nga agbartek tapno awan maibagbagayo kaniak. Siguraduem laeng a. Addaakon, Nanang. Pasensiakayon a no narabianak. Ania't impaaramid ti gayyemmo kenka aya? Narabianka met. Pinagbantaynak iti istorna, Nanang. Ay, isu met la gayam a. Ti anakko, Nanang? Nakaturogen a. Dika madanagan ta pinakanko met ketdi. Ni Dado ngay, Nanang? Rimmuar, itay pay agsapa, ngem awan pay met a nagawid. Ay, nawaw. Gapu ta awanak ditoy balay, inranana met ti rimmuar. Dayta ngarud ti kunak, diak koma palubosan ngem ipilitna met ti kayatna. Ay, awan lat ammok dita, Nanang. Nabartekto manen nga agawid daydiay a tao. Sapay koma met daydiay no mabartek. Naimbag a bigatyo, Nanang. Kasta met kenka, Ana, anakko. Simmangpet kadi ni Dado idi rabii? Saan met, Nanang. Saan a nagawid. Diak ammo no sadino ti nagturturogan daydiay a tao. Ania la ketdi met daydiay a Dado? Diak ammo no ania ti adda iti panunotna, Nanang. Imbes nga agtrabahoka, awanen ta parikut metten ti ipapaay ti asawam. Sapay la koma a ta saan nga aggulo inton agawid. Padasenna, Nanang. Talaga nga isinak no kasta ti aramidenna. Saan a siak ti kalkalabanen daydiay a tao, kunakto met. Dakes a biagko ti intedmo nga kalakawat. Kasta! Kasta ti mayat, Dado. Ay, nawaw. Apay a nagpalakpakka, sika, Ana, ha? Asino ti nangibaga kenka a mabalinmo ti agbartek, ha? Asinoka koma mangibaga iti rumbeng nga aramidek, ha? Ay na, pakpakawan, Dado. Laklakayankan, ngem kasta pay laeng ti kapanunotam? Apay, ania ti ikarkaritmo, ha? Ala, ala, sige, sige! Kugtaram ta ridaw tapno maperdi manen! Ania manen dayta, Dado? Nagawidka a nabartek, sa ita, sika pay laeng ti natured. Dikay makibiang no diyo kayat ti madangran. Nanang, mapankayo iti ayan ni Kapitan. Ay, apa? Agkidawkayo iti tulong kenkuana. Itugotyo ni Junior. Ay, awan maaramidan ni Kapitan. Takrot daydiay a kapitanyo. Kapitan! Kapitan! Tulongannakami koma! Apay, ania't napasamak, Nana Charita? Ti manugangko, nagawid a nabartek. Ania't maaramidak no nagawid a nabartek? Anawaanyo a. Awan met ngarud denggenna a sao, Kapitan. Masapul sa met a dakayo ti manganawa kenkuana. Agsinsinnungbatdan nga agasawa, Kapitan. Ay. Alaenyo daytoy a number. Ha? No kabaelanyo nga anawaen, anawaanyo pay laeng. Awagannakaminto laengen no agkinkinnabildan. Ania? Amangan no apa laeng ti agasawa dayta. Adu pay ti trabahomi nga agur-uray. Pakaasiyo, Kapitan! Kas nakunak itayen, no kabaelanyo a sulbaren, sulbarenyo lattan. Saan a masapul a taktakennakami. Nay, sika met gayam ti masabatko, Mari Charita. Sadino ti papananyo iti apom? Agpatulongkami kadagiti maseknan, kadagiti pulis, Mare. Ha? Nabartek ngamin ti manugangko ket ti la man ar-aramidennan. Na, ni Ana ngay? Adda idiay balay. Madama nga agap-apada ken lakayna. Saan a makataray ta sigurado a kamaten ni Dado. Ay, nawaw! Ammo kadi ti anakko ti maipapan iti dayta a banag, Mare? Napanak idiay barangay hall itay, ta agpatulongak koma. Ngem numero met ti inted ti kapitan nga anakmo, Mare. Urayenda sa met nga adda dakes a mapasamak sada aggunay. Ania? Ipadasko ti mapan agreport dita police station, Mare. Bareng matulongannakami. Sapay medio adayo met, Mare. Anusan a, Mare. Amangan no tumaray diay anakko ket dangran ni Dado. Naimbag laengen ta simmangpet a dagus dagiti pulis ket innalada ni Dado, Nanang. Ay, wen ngarud, anakko. No awanda, asino laengen ti pagpatulongantayo? Narigat met a kasarsarita ni Kapitan. Ay wen, ania't imbaga ni Kapitan kadakayo, Nanang? Numero met ti intedna. Ania? Ti kunana ket no kabaelantayo kano nga anawaen, anawaentayo. Saan a masapul a taktakentayo ida. Ay, nawaw. Talaga met daydiay a kapitan, a. Kasla takrot met ngarud. Kasta manen ti inaramidna idi nagaapa dagiti kaarruba da Gladys. Saan met gayam a mapangnamnamaan daydiay a kapitan. Urayendan sa met nga adda madangran sakbay a tumulongda. Ay, awanmon, Timyong. Ay, kasangsangpetko laeng. Ngem kasta metten ti ipasabatmo, baket. Apay kadi? Ania't ar-aramidenyo kadagiti kagawadmo, ha? Ay, nawaw. Ania't kayatmo a sawen? Napan kano ni Nana Charita idiay barangay hall tapno agpatulong, ngem cellphone number kano met ti intedmo kenkuana. Wen a, tapno nalaka a kontakendak. Agpudnoka man kaniak, Timyong. Takrotkan sa met. Takrot met nga ibagbagam. Agpapadakayo kadagiti kagawadmo. Dimo ngamin ammo, baket. Imbes a dakayo ti kaasitgan a pagpatulongan dagiti kalugarantayo, awanen a, ta agtugtugaw laeng met idiay barangay hall ti ub-ubraenyo. No kasdiay koma met nga adda agaapa, ay ket agpakitakayo a. Anawaenyo ida a no kasapulan. Saan met a dakami ti nangibaga nga agaapada. Kasta ngarud, awan ti aramidenyo? Buybuyaenyo latta idan. Ay na, nakababainka la unay, Timyong. Apay manen, Nanang? Ay sus, agindidika pay laeng dita. Ay, nawaw, saankay a maawatan? Agdinamagen ditoy lugartayo ti inaramidyo kadagiti kagawadmo. Ha? Ammom pay ti kunada? Takrotka kano a kapitan. Takrot met nga ibagbaga dagiti a tattao. Wen a, ta saankayo met kano nga aganawa. Ania? Mano a kalugarantayo ti nagpatulong kadakayo. Ngem ania't inaramidyo? Ay, unayka, Anti Miong. Isu a diyo ida mababalaw no ibagada a takrotkayo, ta kasta met ngamin ti ipakpakitayo. Sorry, baket. Nakainumak laeng iti daydi nga aldaw. Pasensiakan, ngem nakadesisionakon. Agsinatan, Dado. Diak ammo ti inar-aramidko, baket. Uray ania pay ti ibagbagam, awanen ti agbaliw. Ay, nawaw. Kaasiannak koma met a, baket. Naasianka kadi kadakami idi inaramidmo ti kasdiay, a? No saan a nagpulong ni Nanang kadagiti pulis, amangan no ania metten ti inaramidmo kaniak. Please, baket. Saanen! Diak kayat ti asawa a sakit ti ulo. Mabalin kadi nga agsaritata, Ana? Maipapan iti ania, Kapitan? I-delete mo diay impostmo iti Facebook. Ay, nawaw. Apay koma nga i-delete ko? Awan karbengam a mangibaga a takrotkami. Apay, ilibakyo kadi, Kapitan? Dika man agintutured. Saan laeng a namnaminsan nga inaramidyo ti kasdiay, Kapitan. Tunggal adda agkiddaw iti tulongyo ket diyo met aksionan. Urayenyon sa pay met nga adda maisagmak. Saan a pudno dayta. Pasensiakayon, Kapitan, ngem saanko nga i-delete no aniaman ti impostko. No saankayo a takrot, paneknekanyo a. Agpakitakayo no adda parikut. Saankay nga agul-ulimek. Nakita ni Mayor ti impost ni Ana, lakay. Ania? Saanda met a close ken ni Mayor kay? Adda nangidanon ken ni Mayor. Ay, nawaw. Asino ti nangidanon ken ni Mayor? Dimon ammoen no asino. Ay, wen gayam, mapanka kano iti opisinana ta agsaritakayo. Ay, nawaw. Ania ngay ti ibagak idiay? Ay, ket sika metten a ti makaammo nga agpalawag kenkuana. Kasano no dinak patien? Kasano no sermonandak? No sermonandaka, anusam a, ta pudno met nga adda taktakrotmo. Saan a mailibak dayta, Timiong. Nakitak met a nagturong ni Kapitan idiay munisipio. Wen a, ta pinaayaban ni Mayor, Nanang. Ania? Saan laeng met ngamin a datayo ti nangaramidanna iti kasdiay. Adutayo, Nanang. Usto ngarud a no bagbagaan ni Mayor, bareng agnakem metten. Nakunam pay, Nanang. Narigat nga agpayso no agul-ulimektayo. Wen a, no agul-ulimektayo, ay awan a. Amangan no panunotenna a husto ti ar-aramidenna. Husto laeng no pinaayaban ni Mayor tapno mailintegna ti killo nga aramidna. Ket ania ti imbaga ni Mayor kenka? Pinagsasawannak, baket. Winarningannak pay. Naimbag man ta dina pinaayaban dagiti kagawadmo. Siak kano ti makaammo a makisarita kadagiti kagawadko. Aramidem ngamin ti maiparbeng. No adda agpatulong, agpakitakayo. Aganawakayo no kasapulan. Diyo urayen nga adda madangran. Wen, baket. Tapno saan met laeng a panunoten dagiti kalugarantayo a takrotkayo. Dayta pay ti maysa, baket. Nasakit ti rikna tunggal ibagada a takrotkami. Ibagada a takrotkayo a, ta dikay met ngamin agpakita no kasapulandakayo. Ay na, nakababain, baket. Hay, talaga a nakababain ti mabagaan iti takrot, Timiong. Addakayo met gayam, Nanang. Kasangsangpetko laeng. Naimbag man, ta sermon laeng ti nangngegmo ken ni Mayor. Wen ngarud, Nanang, madanaganak la unay no maikkatak. Ay na, pagnakmam daytan. Inton sumaruno, aramidem ti pagrebbengam kas kapitan, tapno saan nga agriray dagiti kalugarantayo. Ay, nawaw! Kas maysa nga opisial iti barangay, aramidem ti pagrebbengam iti masakupam. Iti kasta, saan nga agriri dagiti kalugaram. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.